Saksikanlah para pecinta atau para pendengar bersama pengunjung yang berbahagia. Inilah pementasan saat sore hari ini yang dipentaskan oleh teman kami yang bernama Saudara Osman Aradana, yang tegak terdiri dari Umbar Jaya, sebelah utara Gendang Timur. Pementasan saat sore hari ini, kalau ada kesalahan kami, kami mohon maaf sebesar-besarnya atau yang tidak terbatas. Selamat sore dan selamat menonton kembali. Nikmatilah para pecinta atau para pendengar bersama para pengunjung yang berbahagia. Inilah pementasan pada saat sore hari ini yang akan dipentaskan oleh teman kami yang bernama Saudara Ahmad Rusuyanto, yang tegak terdiri dari sebelah selatan kawasan Istana Inoman Minomi Timur, Desa Prambanan. Pementasan pada saat sore hari ini, apabila ada kesalahan dan kekurangan kami, kami mohon maaf yang tiada batas. Selamat sore dan selamat menikmati, semoga berbahagia. Assalamualaikum, Dè' Mas. È dhâlem bâdâna ka'emma satika, è bâkto sanonto bhâkal nantowaghiyâ panyabis mongghu dâ' kadhika, Dè' Mas. Rabbana, waalaikumsalam, Kang Emmas. Pasèra è lowar labâng, kalabân kasokan aolok salam dâ' dhâlem. Bân junandhâlem dâri naghârâ ka'dimma, dhâlem terro onèng, Kang Emmas. Dè' Mas, ngartèya dhika sè kalabân sanyatana. È nalèkana bulâ sè andhâddhiyâghi pramèla tandhuk dâ' naghârâ dinto, asabâb sadhâjâ bhâlâ santana neng è naghârâ dinto salaghi bellun kennal mongghu dâ' ka bulâ. Nangèng, Dè' Mas, bulâ è bâkto sanonto bhâdhi ngennallaghi nyama, saongghuna bulâ sè kasambhât Adi Roso Laksono, Dè' Mas. Dhu, Kang Emmas, dhâlem pèkkèr cora' heran tor tapojâjâ. È dhâlem bâdâèpon junandhâlem, ma' laju ghâmpang ngaghungè asma Adi Roso Laksono. Mon ta' lakar pajhât katoronan para alèm otabâ para olama, jhughân para rajâ sareng para rato, ponapa polè para bangsawan. Ta' laju ghâmpang junandhâlem kantos ngaghungè asma Adi Roso Laksono, Kang Emmas. Dè' Mas, è dhâlem pangghâliyânna dhika nyoprè jhâ' sala paham, otabâna jhâ' kantos sala pamèkkèr. Adi Roso Laksono nèko ghun pamandhâghân. Bâdâ artèna kalabân ma'nana sè salerressa kadhi nèko, Dè' Mas. Adi bhâghus bulâ panyabis dâ' kadhika. Roso ghun bulâ maso' ro-soro è bâkto arè sanonto. Laksono bhâdhi alaksana'aghi pèn-napèn otabâna papakon sè dâri polo dewasa Karangjati, Dè' Mas. Ngèstowaghi dhâbu tor sandhikaèpon junandhâlem, Kang Emmas. Dè' Mas, èstona bulâ mengnga' tor heran. Bulâ sè lakar nyongop neng è lowar labâng, nèngal bhungkana kaju sè rajâ aranca' pa'-empa' akodhung sotra sè bhâghus abuwâ enten komala. Sè andhâddhiyâghi panduman mongghu dâ' ka bulâ, tèra' ta' kalabân anandhâ'aghi bâkto malem, petteng sakalè ta' kalabân anandhâ'aghi bâkto sèyang. Bi' anandhâ'aghi napè neng è naghârâ dinto bulâ terro onèng, Dè' Mas. Lerres, è dhâlem bâdâèpon junandhâlem sè lakar nyongop otabâ tandhuk è lowar labâng, ngoladhi bhungkana kaju sè rajâ aranca' pa'-empa' akodhung sotra sè bhâghus abuwâ enten komala, tor sè dhâddhi panduman mongghu dâ' junandhâlem. Tèra' ta' kalabân anandhâ'aghi bâkto sèyang, petteng sakalè ta' kalabân anandhâ'aghi tempo malem. Kalerressan, è ka'dinto Karaton Sumberjati, Kang Emmas. Dhu, Dè' Mas, ma' kasempatan panyabis bulâ mongghu dâ' kadhika. Èstona bulâ sè sasarengngan lakar nojjhu dâ' Karaton Sumberjati. Ananghèng, Dè' Mas, bulâ è bâkto sanonto, è sangghâna kaèdhi dâri dhika bulâ bhâkal maso', Dè' Mas. Dhu, Kang Emmas, è dhâlem bâdâèpon junandhâlem, jhâ' laju ghâmpang maso' dâ' Karaton Sumberjati. Sabâb Kanjeng Rama jhughân Kanjeng Èbhu dhâlem bâdâ kasokanna attas pamondhut kaangghuy mabâdâ saimboro. Saimboro sè kasebbhut È Karaton Sumberjati bâdâ sèttong bhungkana kaju dâlima potè. È nalèka kaoladhân jhâu bisa semma', è nalèka kaoladhân semma' bisa ta' kaoladhân. È sèngghâna ajunan dhâlem bisa amaksodhi tor ama'naè parsemon otabâ ghinaya ghâpanèka. Buru ajunan dhâlem kèngèng maso' dâ' Karaton Sumberjati ka'dinto, Kang Emmas. Dhi' Emmas, mèlana bulâ kan pon mator mongghu ka dhika. Bulâ sè kasambhât lanang sajhâdi lalakè' sè nyata, otabâna lalakè' sè lebbi bicaksana. Bulâ è bâkto sanonto bhâdhi amaksodhi tor ama'naè. È dhâlem sèmporona dhika è Karaton Sumberjati, sè èkoca'aghi bâdâ sèttong bhungkana kaju dâlima potè. È nalèka katèngal jhâu bisa semma', è nalèka katèngal semma' bisa ta' ètangalè. Maksod artè kalabân ma'na sè salerressa kadhi nèko, Dhi' Emmas. Maddhâ dhika kalabân bulâ ta' kantos aloppa dâ' kasembhâ'ân sè duwâ'. Sè èkoca'aghi Pangèran Katon è antarana bâpa' kalabân bâbu', Dhi' Emmas. Dhu, Kang Emmas, dhâlem-dhâlem atèna lè bâdhi bhungana, akadhi mangghi emmas saghunong rajâna. È dhâlem bâdâèpon junan dhâlem è bâkto mangkèn ampon bisa amaksodhi tor ama'naè saloka sè kasebbhut. Dhâlem bhunga tor jembhâr rassana atè, amarghâ mangghi jhudhuwân rèng lakè' sè sanget ngartè, tor jhughân cocok dhâddhi paparèng. Pèlèyan masthè ka salokana atè. Dhâlem sabâdhi rèng binè' wajib abhâktè jhughân ajhânjhi è dhâlem atè. Ta' kantosa apèsa dhâri odi' kantos èkabhântala patè. Dhâddhiyâ kanyata'an ta' ghun coma dhâddhiyâ mèmpè, dhâddhiyâ jhudhu bhâris sè soccè. Pramèla dhâri ka'dinto, ngèrèng junan dhâlem sareng abdhi dhâlem, areng-sareng kaangghuy madhep tor jhughân nyaossaghi sembhâ tor pangabhâktè. Mongghu dâ' Kanjeng Rama jhughân Kanjeng Èbhu, sè bâkto mangkèn salaghi bâdâ è kursi ghâdhèng kencana, ngantos rabuèpon junan dhâlem sareng abdhi dhâlem, Kang Emmas. Saosi pakon panyabis dhâri bhisanèpon panjhennengngan, kasangkèng dâ' bhâdhân kaulâ saèngghâ mangkèn kacaos dâ' panjhennengngan, Dhi' Emmas. Lerres dhâbu, Kang Emmas. Ma' bâdâ ator kadhi nèko, Dhi' Emmas. Nyabâ' tellor neng è bâtton kanca rètèk sapatarangan panca jhurigâ mano' kètèran sè potè, sè nongko' è kaju bâringèn akodhung sottra sè bhâghus abuwâ enten komala. Awit kudâra Dèlantang sè alajâr dhâri polos salabbhârrâ tatandhuk dâ' Karaton Sumberjati, nandhughâghiyâ dâun sacarrè' otabâna jhânor saèlas. Mon bâdâ jhâ'ân dhâddhiyâghi pèrak saèngghâ tadâ' jhâ'ân dhâddhiyâghi mèddhu, sarrèna bhisanèpon panjhennengngan kaparèngan bhunga nisba sèyang kalabân malem ta' apèsa, Dhi' Emmas. Sabhâligghâ jhughân, Kang Emmas. Ong lanang wadon seppo anom anyona madhep ka emmas sè wajib, sarrèna bhâdhân kaulâ ngatorraghiyâ bhâkal pottra panjhennengngan. Saèngghâ sa'at mangkèn mènabi bâdâ kasala'an tor jhughân kajhângghâlân tèngka ghuli sè sarengngan anyona maklum, sarrèna bhâdhân kaulâ salaghi èkoca' kana' pamoda sadhâjâ, Dhi' Emmas. Rampong sadhâjâ dhâbu è attas pangantèkanna junan dhâlem. Bân junan dhâlem ponapa polè sasarengnganèpon, èatorana maso' tor jhughân èatorana longghu, Kang Emmas. Mator sakalangkong bulâ pon ollè dhâri dhika, è bâkto sanonto jhughân bulâ bhâkal maso', Dhi' Emmas. Ngèrèng èatorè, Kang Emmas. Ana' bulâ orèng sè ghântheng. Napè pamèntana, Na'? Ka eppa' bân emma' pon ètoroti sè raddhin. Mènta nompa'a jhârân, Na'. Anèko pon èngonjhângaghi. Mènta musik. Adita nèko pon èngonjhângaghi. Saronèna Bunga Letter 1, pas èsyuting bân Menara Record. Senneng ongghu, eppa' emma' tantona bhunga. Ngabâs ana' sanonto' èpangèntanè. Sadhâjâ rombonganna pèsan sè dhâri tèmor nèka pon ngèstowaghi. Sennengnga ma' tadâ' padâ, sanonto' ma' tadâ' padâ. Samangkèn pon padâ ngèrèm. Bâkto samangkèn, samangkèn pon padâ apolong. Senneng bhunga, samangkèn sè sobung padâ. Senneng bhunga, samangkèn sè sobung padâ. Mon arèna, arèna ma' ampon malem. Mon ta' kèra, ta' kèra ghi' lagghu polè. Mon atèna towan roma tantona senneng. Mon ta' kèra, ta' kèra sè ragu polè. Ro'-toro'na sanonto' along-polongan. Tanto senneng niyatta bilâ pon padâ tekka. Lè-bâlâna sanonto' pon padâ apolong. Sennengnga ma' tadâ' padâ, tarètan tadâ' padâ. Ma' odheng, odheng èpèrèt, odheng èpèrèt, èpèrèt. Mon èpèrèt kana', adhu, adhu, èpakabâbâ. Mon èpanteng, alè' bulâ panteng èlèrèk, ghi-lè'ghi èlèrèk ma' sajân ngodâ. Aya Iqbal ma' sajân ngodâ. Senneng bhunga bilâ lè-bâlâ pon padâ bâdâ. Pas ngabâs ana' sè duwâ'ân èpangantanè. Ènangghâ'aghi jhârân arowa bâdâ lalèma. Sè è bârâ' wa' tarètan Yono, sè è tengnga wa' tarètan Samsi Lè'wi. Anèko sadhâjâ bhisan pon samè ngèrèm, ngèstowaghi dâ' kamantan sè duwâ'ân. Senneng bhunga samangkèn sè sobung padâ. Senneng bhunga samangkèn sè sobung padâ. jhârânna, sanonto pon padâ bâdâ. Prabu Jaya samangkèn pon padâ bâdâ. Goyang kerisna sanonto pon along-polong. Wa' èsoting sanonto Menara Record. Kèsèran, sèr-kèsèran ma' obi manis. Wa' lajângan, lajângan dâunna nangka. Jhât èkapèkkèr, towan roma tanto èkatangès. Ana' sè duwâ', ana' sè duwâ' tako' ta' tekka. Ta' sennengnga. Adhu, adhu, ma' sè bârâmma, bârâmma. Jhâ' ghâ'-tangghâ'na samangkèna pon padâ bâdâ. Ènangghâ'aghi asson, anèka ma' jhâ' nyamanna. Sennengnga sè sabâlâ, sanonto ma' sè sabâlâ. Sèr-kèsèran, sèr-kèsèran ma' obi manis, lè-bâlâ. Wa' lajângan sè ghântheng dâri Talubâng. Èkapèkkèr labân bulâ jhât èkatangès. Robâna ma' alako paddhâng. Robâna ma' alako paddhâng. Bânnya' ongghu anèko ma' lè-bâlâna. Bânnya' ongghu anèko dhudhi' majhâdhi'na. Rowa bâdâ, rowa bâdâ dhungan can-macanan. Wa' singo sakti sanonto pon along-polong. Mon arèna, arèna ma' ampon malem. Mon ta' kèra, ta' kèra ghi' lagghu polè. Mon atèna towan roma tantona senneng. Mon ta' kèra, ta' kèra sè ragu polè. Ngalapa? Sè ngarondu', sè ngarondu' ma' èpotèkè. Poko' tao sè ghântheng dhika ngala' samar na'-kana', maskon nondu' bân bulâ èlèrèghâ, maskon nondu' èlèrèghâ. Senneng bhunga. Adhu, bulâ bilâ apolong, Aya Iqbal. Malar moghâ ghilè' padâ abârâs salamet. Ma' ollè lè' samat padâ apolong. Sanonto padâ apolong. Tan-tarètan padâ apolong. Tana samangkèn pon ajhâr-jhâjhâr. Wa' sè molja, towan roma tantona senneng. Ngabâs na' poto, samangkèn pon padâ rokon. Wa' è syuting, sanonto manara rekor. Mala syutingnga anèka manara rekor. Bâkto sanonto tanto senneng tadâ' padâ. Bilâ apolong lè' tanè, sennengnga ma' tadâ' padâ sè ghântheng. Senneng bhunga tadâ' padâ, akarjâ mara anèko. Wa' hiburanna arowa pon padâ bâdâ. Mon sanonto, sanonto pon padâ apolong. Nèko sarone, sanonto pon padâ bâdâ. Lètèr satu, sanonto pon èkapolong. Mon jhârânna anèka padâ bur-lebur. Napa polè wa' sè ditèmor agoyang ka Risna Lewi. Sè bârâ'ân arowa alanang sabudi sangsi. Napa polè karo sè dibârâ' Prabu Jaya Yono rèng sè ghântheng. Kaulâ ta' matè, ghun coma pèra' kalènger. Ollè saejjhâm, kaulâ ma' jâgâ polè. Sè èpèkkèrè marghâna bulâ è Manisèr. Dhika sèttong, dhika sèttong cocok ka atè. Mon anèko bhisan binè' sè dhâri tèmor. Mon anèko sè èkoca' bhisan lakèna. Anèko ngèrèm sakalangkong panjhennengngan li-bâliyân. Tekka hajat napa niyat, panjhennengngan napa niyat. Hiburanna ghâruwa adita musik. Mon sanonto, sanonto pon along-polong. Wa' è syuting, sanonto Menara Record. Saronina anèko ma' lètèr satu. Rowa jhârân anèko pon èpakènca' sè ghântheng. Napa polè anèko goyang karisna. Tantona nèko sè andi' tarètan Wiwi, ter padâ ollè bârâsalamet tarètan, ma' ollè apolong polè. Ayo. karobâna mon mèsem, cekka' è atè palèng dhâlem. Terro madhâpa'a kerrong abit sè èsèmpen. Enga' mèsem mata mabusân, aghâbây atè bulâ senneng. Angèn malem ngèrèm salam kerrong, padhâpa'aghi. Terrona bulâ dâpet atemmo dhika, dâtengnga dhika bisa mabhunga atè. Ghâbâyâ tambhâ bulâ sè kerrong sara, ampon ta' napa maskè è dhâlem mèmpè. Bulâ mèmang bânnè rèng soghi, tarèsna èbâghiyâ kabbhi mon bisa.